ka bapak nah tanaya nak nah mah gua muterin nak insyaallah kak guruku bapak mah gana bulan insyaallah ku nah tanai ka makada igat tanda tangan proklamasi nah de kusen jadi maturu kana talupa taluan kali tu guru gara-gara tanda tangan mina talupa ku iseng ka makada kasih asit kamu hudi jadi keloriki jadi makada anak tahu kabar lo masih sekolah bapak apa pasti na tanai ka kedivale na daripada tulun insyaallah ko gurunu lebih baik anakku ini jadi rotun na bajana kawan masih sekolah nan pas lo tu di sekolah kita naik sedih guru nama kada wiseni ingat tanda tangan proklamasi ampun abu guru daripada tulun insyaallah kata sina si tonginna iya tanda tangan nyuruh proklamasi mater ditambah ya Allah